Ислам, салам алейкум. Валейкум. По-братски там свидание учился. Италия, рубашка. И уряд расы. ما وانا قيام عن بياخري أسي أسبوع أنا تدير بس يا ميز كيل خنيو تقع يتأتى تأتى. ودنا السيور سن يضرونه. هزيم براتيشك. بابا واشا سيدنا تاجتي مدينة هزيم. شايش ترى تاجتي لويزا. يايزا والله أري أنا ديك دو علي ليه ما بالبو. الإسلام تعيش داك يدولون تو. سيريش تعيش دلتير. والله على أسبوع. That's yalla. That's yalla. انت رضعت يا لام تاسو Kahkej dayı yoş hada sonra. هذا معود يا شو ها؟ إيه بخشوا. ورباشك ما يوعد شو خوخ بوم تشوف اسنانسي. حالا بعد كده شو Короче, إسلامي رباش كات إيطاليا لأنه يتعجب حق نيرستو ده. يدعى يوش واشوف. وسرازو جيمسير لواندا شو химчистки он سيارة لواندا. Лаванда – ваш партнер по уходу за одеждой. Полный спектр услуг от классической до деликатной стирки, современные итальянские технологии, также комплексная ковромойка любой сложности, индивидуальный подход. Лаванда – забота о ваших вещах. هذا ضد توت إن عينا ساعة إيطاليا إحتى رباشك. انا اذا بيركت يا تسجو ألا. خش ياتسا. حتى غزان. دواتش دا إتو. ما لا انت كيتش وات هولا. رستم وات زوديالوش Представь, дит смотрела со шоу. Со свадьбы вот, и вот са серьезно ума мят. вообще умаятся Смотри, та подобратёс. Берка даже эн хулу нус, его лёгкий перекус. Таяк из нус. Балан бат. جيم سقواتو Ладно, собор не так. Воло. аудо китайцан кячон дело Вали девять, а я лошадь, хураздицу. ايش там بالبون Ладно, awoksa. What? Агелин вайген хайгаю. Хада донорса тут awokшу. Балан бат işte. Kel düzel, kel тиенваш. Катан. Эх, Надька, не дождалась ты меня, ждом тебе даст я цукерта. حويرزا هولرتا وحبشت ايوه هميات Нет? ايه تاتا Мича. حولاس قويتون Магазин мужской одежды Эртугрул предлагает широкий ассортимент премиум-класса по доступным ценам. Эксклюзивные модели выполнены из лучших материалов с безупречным качеством. У нас всегда действуют акции и скидки, чтобы вы могли позволить себе стильные вещи по выгодной цене. Почувствуйте себя уверенным вместе с нашим магазином Эртугрул. موخيتون تا ارتو جروب تشرومش Навал قاعدة دور, самое главное мардик бу. اما ندوار разделить بيشوش بون ديش حير يرسكيت شوت ارتو جروب تشو Более что? ناويري باش تا свадьбы Савари, не свадьба школа или щец. Сей наймо победас. Алло, между дважды давай тещ.